Kiambo tekeno kweno onto no kango wa Kongo diantotela mono mwaneno mono andekeno mono ankundeno mono antekuloeno madi ya masamba manga sengene na ngizitidi ya kampasibo tomoke na kaka mamundi ngeto ya kikongo kiako kiangani kiako mbuta kina mvwidi mbuta ngizitidi ya kampasibo tomoke na kanti ntete to antika emoko kete kuluvovesa ngavo Luisa kundandi munzila nsinga mieto munabuka yame inina inkumbu ya ndinga zetu mu Facebook, mu TikTok, ndinga zetu mu YouTube, ndinga zetu Instagram pe ndinga zetu kaka. Luisa twasadila ekintu adi twasadila ekintu adi mpasivo twavatu muna kaka indinge twa kikongo yekinkulu kietu wawo kikilu madi ya masamba kisadilanga kisalanga mono mosiku tufite sala yetu onzo non lembo mosiki otetanga ngubako kanti mimi oli mintatu ngia ko mimi anlembo tutoma teta ngubaza inge Luisa tosadila eki ntwadi esalo yake yeta onzo no akongo Luisa ngizidi mpasivo twa mokena ingeta ediambu ngizidi dia udiankenda kikilu uno kikilu kizolele kuiza kutuketi weiko kadivodi ambu ditadidi kaka wana mono madi ya laukan mono madi ya kikalanga dia kamuna monoko ngizi dia kitata kimama Luisa yetu twa utakala Luisa lubake kunda eno kikilu luvwanda lubake matu lutomateka madi masamba kavova umanga sengene neseke vuva ampangizame ngudizame masemame aleke yetu twa utakala tubokelelo ngavo mama tubokelelo ngavo papa Luisa lwa emoko kya kingizidi kyao yetu kikilu kitadidi ediambu diantete vovavo tubaka ngentangwa ya moke nanga yowana tubaka ngampentangwa twasambilanga munakuma kya wani tututidi enza ya ikikilu itadiatila malu muzulu nti onto munti yo kikilu itadiatila kiadi yenkenda kikilu kiadi yenkenda mambo mono ngwidi yo wana mono mbwene muna meso mame makiadi yenkenda fulu kimosi ya yele fulu kekina ngele vogwana wana dumbelele bosi beta tuluka omosi unina mnamvu kumieya ankaka mvu makumole yemosi ankaka kutu tize kwa mvumi yao kadi makasi kutu diaka ya moene makasi kikilo ya kelemao kiazolele kutu diaka lande moko bakele yao enza ya impasi tugutango wana kanchenti mamya wana ketugutanga myoko ili navuketu yoiko dodoko lodieno aki papa aki mama ketu yoiko tulongango wana ketu yoiko musambo makungono kikilu mafete piuka na sambo mukumakia waneto enza ke ina yambote ondio wa mvua wa makumole mosi yani yanchikidi kyomoko mono wanti dio wao enkundi amengina yani nkundi unatubogelela munaki mputulukezo vo namorado munaki falansa vo copain munaki ingelezo vo boyfriend iwawo munaki kongo mono kikundi bokelela ngakyo mono onkundi amengina yani ndianga yani yeilumbo mono mundu anganga yaenda kunkotela mpasi vuto avutusiana mvo ngitagua kaka kitakovula kutuko mundu anganga kikilu yaenda kota okuakwa kuntiza mindele mono vo mono yabenje ngvo ekindo kinga yeto kaka andombe tukalanga kyao kyongolo yao mpediaka kabatuka kwa kunazunga kya Afrika yao kikula mindele kyongolo pendoki mundoki yani vo umosi unkiuvudi wekuma vangila yani vo wakadi gyambula kangyambula wakangyambula mono vo itima diani kinavo kadamana ko mono ngele kunkotela munzo zanganga yao kutu makumbari bebokelelanga vo makumbari yaenda kumvangila tutagua kaka
mosi umvovese vo wawu nge utomene oza yavo oinzo zozo zanganga aenda kota vo mambo kama simbiliko vutuka kwa muntu ele movava yani vo ntomene oza ya kwani umosi ungiuvuidi vo wawu nge waenda kunkotele nzwanganga ngaludi kiki lusiki didi unakiau ondi omwana yakala bosi lukala yani mvuke mvu yani usuka yani vo wo mono nzwanganga yaenda enkisi yaenda kumvandila myamvu ntambwadya kaka mono enkisi yaenda kumvandila mwana ondio utavovo ndumba ya mvu makumole emosi kena kuvungase mono madi ya mana kutakala vo funta ngita funta kimwene diaka muntu okumbakako ngele kote nzwanga oyani wakinu ntete bosi ketatuluka kanti umwana ndo aina kina yammona kake nkumbwa ntete mone yammona umenga mame yomandi ntete kuti yazayo momo mambo umenga mame yomandi kimatuma gwawa anako kiatuma kungiangalela ko kiafofo komedi ambuko kanti munanti mame kikilo ondi omwana mono kiangalele yandiko kadi enitu utamona vo ya mwana wamana kudi soneka ina bebokelelo nga vo tatuage kenaza omonito kanti kiafofo komedi ambuko wao kina nguidi omamo mambo mono vo enza ya impasina omwana ndumba bosiketa tuluka kanti nzwanganga waenda yokota kala nkikele vava nzimbuko ngi yakala dia nikele tula mnankisi mwana mvu wa makumole yemosi kemasukidi kaka vava nako kunangi antikilu mvovelenge vo mosi okele unavo yemvu kumi kaka yeya jankatu mwana nsedia kumi yeya jankatu muna kumi yeya jankatu ya ina yani mpedi yako zibudio novovelevo mono mpedi yaka yavangila ukala yakwenda kanga mpetoko kanti kedi asimba ko mono mvolelekele onnuavo ngita gwaka kita kovolako mvovelevo ongedi yako mwana wa kumi yeya wakinu wansedia wakinu bontovo mvuma ita vaika waelimo kota kala bangiuvu diongeyo wau nani wasonge sezozo nzila ungudi yako vo wilo wana kekutumba kwa yani vo mono mpedi yako mama amekutu kuziami kutu yani kekoendanga mpasivo kenda vango oyakala diani bavamba nakala kenda kumvangembi gwakaka ngitakwa wankaka diaka kutu wankento diako kele vavana yani diaka babole bakele bamfu kumiyeya mosi kuto ndo aina ankaka wa ndo ngita vovelo wa votu telamene yani yomono ntekelo nima yani tekelo nima bambokelele vongudiame wampo kena empongo kikilu mpongo kenaza omono nke kanti mvu kumi ya diankatu kwa nikaka kinadi yao yani wao ozibu idionu yani vo mono anti idio wao inkwa mbele zizole kwa menkadilanga zisongelevo mono we kutumfite uvovela kuto yenwa kutu zita utakunzita zita ngita umona kadi ingu dingina ya wango mama mpile yo kwa mwana amende na tuntu kovava mbuide kimfwa nkanda pengiele omwana ndio utavovavo mono anti idio wao ndambu zizole kwa mendilanga awe ndambu zizole dilanga yani vo anti idio wao mono nzevaika wana makala nzevaika mpe yo wana makento nsusu mokini vanankele mwana mvu kumi yeya nsusu mokini vanankele kita lenda vovako kadi kwaku maonzo no mankano okuza kota emoko keke akuko
makitu ilivo nki ketwe mono gwa kaka nkele gwa yani vuyi nze bako ekundi ya wana makala nzembe baka ekundi ya wana makento kanti mono kikilu toma monanga wana makento kikilu mono toma zolanga lutoma baki sovava lutoma baki sake kikundi kovo kikundi kaka ke kikundi kanti kikundi kakina kya bevanga ngo mama papa yo mama ekikundi kya mpile yaini yani vo mono kati wana makento ntoma zolanga kadi wana makento lolo kala mono se ya baka mwana mvula kumiyeya utavaikisa muna nuandi yani vo wana makento ulolo kala se ya baka sunda kwa wana makala mono vo madi ya masamba manga sengene na fwake fwa mwana mvu kumiyeya ke makumatatuko kumiyeya utavovo mama mpileo mono muna vanankele ngioyele nyantikidio mone mwakasi enchatu kaka ya vova ya kaza kantiki lendi sa ovangi la kuwana mvolele onkano mwana ke wameko kilendi kunkazi lako idina vo ndete wawe mama mambo kwa yeto nkangwa kongo wana tukuba utanga kanche ntima ketuzeko tuvuandisa ngwana tumoke nanga yowana tusambilanga munakumakya waneto enza itabeba enza yafuata kana kikilu yina omambo mambote makituka mambi omambo mambi makituka mambote tala kake moko ya mpile yoyo tale moko mwana mvukumie ya ozekala unabekotela ngenzo nganga kenda kango yakala mwana mvukumie ya yani vo nkento akento ke vaikanga yao yakala mpike vaikanga yao wana makento kutu lolo kala sekabaka vo mwene nitu za mwana ndo ayuna mono madi ya nkete nzambi kuto mono madi ya nkete yidina vo aki mama kitata dodokolo tuzibulo meso muna waneto tusambilanga muna waneto kadi mono madi ya kilendele moko ameko momo mambo kilendele moko dodokolo kilendele moko gidina ndati nimo ovava ntanda ndonga onto na eto Kongo pasivoto azibulo meso sungula kuto yeto twaiza munti za mindele zinavovoka zilaka ko mwana volele nkano vowando mwana volele nkano tumoke nanga kani kuto yeno mbelo asala kunazunga ketu ke Afrika tubakange ntangwa moke na yowana mwana mvu kumieya kavovele kovo yabakakala mwana yakala mmosi yo mwana nkento mmosi wao yamonavo mwana nkento kwa ntomazola kantivo ya wana makento ayingi kala se ya vaika yao wao kumieya diankatu ulolo wa wantu kavovele ntaluko ingandi kanti kavovele ndonga kala kabaka wao kuvana ke luakisila voka lungisila makumole makumatatu ezingu kya mwane kyo kuweki kadila idina vudi mvenge kikule mpasi omuntima dingizi divo uno kuti yenchuki za mfundika ngizi dizao jamu dianki mpasi omuntima kilendele moko mono vo mono madia yakinu gyavula muna mambo mampile yo gyavula ngita gyavula kancho wana tuutidi yau badia tanga kala basau kanga kala enjila bavutu kangeza andu bakota ngadio bavutu kanga idina vo dodokolo dino dodokolo tumoke nanga wana tubatadi sange njila akundi mpe bidiatanga yo waneto sungula kuto yeto kumputo mono madi ya kivangilanga uko kunjwa nengani kwenda leka kunjwa kingandiko
mono kigyambulanga mwana amekuvo kunjwa kingande kwenda ki wenda ki wizavutuki leka mono kigyambulanga ko mama leko momo mayingi melutanga momofuko ngeuzekaka vo mwana weleleka kunjwa nengani kyongolo endekelo mpile kakala mwana nkentu kakala mwana unu mono kikalanga diaka kutu yenki muna wantu wunu wa mono ngitabakisa kovo vavanza ya imambo ulolomena idina vo weno lukalanga kaka mwana ame weleleka kunjwa nengandi weleleka okunanjwa nengandi kuzeko nkya mambo meta koluta idina vo tutemono meso tulongo wana tusambilango makungunu meto mafete piuka mukuma kya wanetu idina vo imoko ngizili kyao kya mpasi kikilo kya mpasi kya kiali yenkenda kinina kutu yekiezeko kinina ikiezeko idina vo endosi amiyizili kikilu ya kiali lya mlyanki omunti mame mpasi ngita mona mpasi idina vo luto masala konchondo na unayo matu kawa konchondo na ontima kalundia kasadila tutalango wana dodoko lodieno yoyo